Di tengah desa Wanaraja, berdiri pohon beringin raksasa. Tidak ada yang berani mendekat, katanya. Suara-suara aneh sering terdengar dari sana setiap malam Jumat. Warga bilang, itu bukan pohon biasa, itu rumah makhluk halus penunggu desa yang sudah ada sejak zaman nenek moyang. Suatu malam, Arga, anak kelas 6 SD, menantang keberanian teman-temannya. Ia bilang, kalau berani, ikut aku, kita lihat sendiri apa yang ada di balik pohon itu. 3 temannya mundur, tapi Arga tetap jalan. Ia mendekat pelan-pelan. Daun-daun beringin bergoyang. Padahal angin tidak berhembus. Tiba-tiba suara tawa pelan terdengar dari balik batang pohon. Arga berhenti. Nafasnya tertahan. Suara itu makin jelas. Seperti ada yang memanggil namanya. Arga, kamu datang juga ya? Dan saat Arga menengok ke belakang, teman-temannya sudah tak ada.